Once the Samek vibes, trendy pa, trendy, and it's a youngster. That's how your upcoming artists in Swa. I'm with the number never to screen so I'm no I pick no I pick forms. I was Samek TV. I was Hinema Cocobain Hona. 18 mo hona na Samek TV ya wo. Na yem promo nyom ne ma wo pe 1 year kra dia e be ya ma 1 month dia e be ya mo then na wo pass Samek TV. And as Samek vibes so yentimi enya ma. Afi 100 jo ya rebi e wo so hepatitis B diabetes. Bibia dia ba dia be ma we yi mo emre butedua mo emre obese mu ye den obese ye kese krampo Dr. Mensa Herbal Clinic a ewo kotwi wose brasisia baby a wo bia the whole Ghana Dr. Wonder na one child say yes or a very wonderful doctor na one saw ya rare ben ya can say adrobi anka dem na one saw ya rare afen so pesa wo sponsor yen so number no me be to screen so amount brand be sponsor ye mo amu share mo wo baby a pesa ye bow promo company bia pesa wo be advertise wo product e was Samek TV so no wo fresh number na empenifo no bedin come beju bibi kitu bi den na ye ya beju bibi kitu bi company bia say esku say den me say brasisia ne mba onyoma ne dawuro enfama wo Samek TV so we nya say Samek vibe so ye bo onyoma ne dawuro wo Samek TV so e dia ma akonya kese a dia ma obi bia ene de bia ba ne be ma rap ne ye say ne ye singing ne ye wi asesem ene de wa hwa atade e hyemia me hye jidi kwakọ ni maame me chen so for maame ba ko pe entende gospel artist gospel artist ni nya no we ntem ha entende de nya asem kutende ye be sum nyame ne asori awrade ne ye prayer ye praise and worship amenyankopon ende ye we de we ntem ha pacho reverend ana say Samuel Kewusu Samuel Kewusu there's a new reverend and then me my am reverend Samuel Kewusu Samek vibes what are pa oh me tafe na hu ni say oh come pa your program come I was obia to me e dey na feed to Samek TV na e bina de bia 11 am sharp na wa hwe bibia de e koso na so wa hwa na just wa hwa de oh wa hwa de ana yi kan na Kewusu kan o se edu abinada na se wan hwe Samek vibes na wa hwa de pa nti mo mbeso yasene na yenkoso na Samek vibes no enkoso Samek vibes dey trending yo nkrofo hwe pa o oh no kra ama sa ka okran ka wo ma sa ka mi hu se bia me dey se ni di no so ko kunsu yo so na tie oh mo shepa mo shedo mi abrafo sam de se mo shepa pa mi anga sa me koye mi tie yi obi me hu wo obi start na me se ade boy we onyim na me se o minim no enti se am flyer na ye ni bi na e trend se be se nipa ni posti ye ene nam sa na se ekosa Samek vibes ekosa na mpacho di anka sa de se na Kewusu na mpacho mi di pa de na wusu na kene kene de kwesi kene ya kwesi se ye wo akwesi ene ye wo kwesi ade kwesi no de no ko free me de minim na akwesi pacho ayo fantini ye de to me no ni pa na ye de to me no ayo fantini pacho de we de ni ya santini ma we asantini o free pacho free domi abra kunsu yo so kumsu yo so domi abra e wo hefa udu yo so ai wa manim wo kompesa so aso futukwan bi sa enye futukwan e kota aha se wo domi abra na se wo free wo be free kota so na akọ futukwan domi abra no me kai se me maame ne makọ be bi sa da ba e honde de kota ai nti wo pese wo cheme se domi abra ho ne ye kota domi abra ho ne be be e ko ile ne ye futukwan enye ho oh okay na gospel e de na ba wetima pese wo ye gospel and krofo be ye and satawale on god e trendy black sheriff nyum e trendy e se de na nkwa da wo so be fa gospel ada wo papa ye so fo papa ye so fo se o shamia mi ni pe dia me fa se ya wo meto me ma sa busunsun mu kura bo wow me to no na me ma me ne me papa yo bi a no mu heda en pa solita
Mini no manamo na mi di akire sa na nyame ncha de na se bosom sam na enti wutimi kom o mi nkom ba na ese ba bia o papa no ma me ko no hwa na o se wo ye de oko o so ko ba mi nyini ye no na mtimu no se de mi ye nyina no ye nkwasi asem de wo se mi hwe Kristo akire kwan ada de na hawo ma me mo ne ye nti na mo ko bosom de no mo hu ye okay me ba se ye o mu gidie omujidie no nti omo ye traditionalist fa se bia no mu pemmo bi ba omutimi no se bia na opa wo a opeden okay mint chere pese wodi eno de wo ma gasa ho awu betoy sa no mo suma bosom ba ne wo mu na asesa mo ye Christopher we are sure na se wo Christo wo bosom na se wo Christo na se wa ma ogidie no mo nsipi ansum na mi ya amo be hawo there is omo house tu mu ni so bibia hawo se de bibia ni ho se do ma fa Christo ma papa ya edru kwasi ada bia omo ko asore ewo yekro mu adomi abra asore ben me papa ko apostolic na ma me ko ma me so ko Baptist how so me no bia ko na sorry ada broken home bi wo fi broken home bia there sa sorry there and after that the ugidie o be so de ugidie ko no no do bi nso kwan okay na ma cho ma me ba to say pacho me to so 7 no papa wo pa wono ma me o ma wo pa tu na last born na pacho David oba eti 7 ni na chenyo na last born ada wo was saying 8 okay tu na last but one pacho and last born no way barakesi ada say tu yo ka wait ya ada register ya wono kwa ate barakesi na family member bi o pacho wawari awo yo ba wawari okay na mama ye die ni ma me say asantini sa na papa ono say asantini na so di asantini pure sa ye wo to asantim ana etete wo asantim na obeye America ni baby asante na yen kan say chama wo tutu nyumi ya wo hye school ase we domi abraham na me start school na say wo free domi abra na wo say ko school domi abra na wo maame mo so te domi abra na say wan kasa wo te domi abra na say dem into game say me che dominance ada na wo beti na dominance abrabo ya waware me no obanet ya beba ho wa ye bone enti se no your friend is say uko school no way because school wo domi abra DHS na wo to aso mi wie na me call man stake estes na wo say den free order there te free ho boye nkomo uko ye adwuma business based na uko ye me ye nupa bia me ye brefo me ye brefo because saatama me wie DHS no ana mi tu kwan eba krum mi kwa Accra tonton handset ne batteries phone batteries chargers ana amfa ma wana ekoi se abra ekoi aka ka wanto aso amfa amfa na nye skava no tini divi ko han da pra o Cape Coast fine amfa fa ba na de na ojaye minyayo what aso ye me da so ye enti battery ni we na wo ye they say there me ye djuma enyuma bebre me to ma djuma nya ba ako adwuma be bobo ni din ni ehwe no actually da bi bobo ni din was Samek vibes so Samek vibe de interview ye no ye mfa bi David Samek vibes mfa interview ni bi ye mfa bi nsem ni bi nsie eti bobo bobo bi me ye ni fa bi a me so pa bo apon me ho me so pa bo apon me ho ni si a ma fa bi sa phone you know shop ni bi ya ewa he dominance ho eko efa katanga trebi na obi anka se kaka krenye yi obi anka sa koso enti na ede na nyame nyum to ne ba o talent na ede ne timi eye sa na usenya na otonyo mo asori de mo ye okwa yi na mema kuo ne sa we no youth leader we ya den de kinana se de utimi fa gospel so de obetu nyamenyom ana o sha brabo na na busuan no wo mu no bosom sam ni we na wo ye se de bia na se de okay
me wo JHS no me ka say no me ka na me started do no P6 enya sem ketwa P6 na me started na me do JHS na ka sa na ebe wura mu se e wo se me to adwum yi nya akokwan e den aye nti kwa me twa ma mienu na desi amete so no table na me de bo so sa na eja me bom beat na me de me to me dwom sa nti mi adwum ni bia na ma tra to e bia me da me so da ye no so na me nya adwum ni bi me sorry ya no ma ye de ma twere adwum no na o beda no wonya vision ana se wo intuition na che o se ana bibi kasa che o se o descendant spirit kasa che o se twere we se ana se de kasa nkyere me e bi on ma me da no na me to dwom no wo da yem ne se ya adoma che de sa ne o calling sa no krepa enti me to dwom no wo da yem no me so na apie abontre na wa twere na ma twere de ato ntro na wutwa na say ebetima ba say wo ba na wo planning wo planning say me ba na ebusa me say den na me to me sheda anka say me da ho na me so da ye na de nden me planning enya na adwum ma na sam na wo tete na me ka kire wono because obi on ma oba interview ni obi ko etimi for say da obi busa me dem say enya ne sa obi timi o say den na obi busa me enya ne sa na say wo pese wo hu de obi busa no adwen ho no ababeka enti wo be wo dwen ho se me busa o si ase na obeka because asema wo ken de se me da ho na ma so da ye na me tin na me sorry na me twiro ye na de nden eno na bam wo busa dwentufo bebre bi nyomu de da yem ba nya da yem nko na miminya me de me wa abonti mitin de bia bra enti say no sorry no wo kopa me kopa awunim quotation Winim Bible. Minim Bible. Because obi a wo ye gospel artist dey. E was say wo read Bible no Bible. It be obi say question ba ko. Question am be obi say o yi say. He for Bible he fa na Yankopon ka say enwuma che adoma che dey na nwum tuo. O say ebi dey enwum tuo, ebi dey ye nsem paka. Okay, in First Corinthians. And may I glad that didn't be a whole. Matthew chapter 50 verse. Corinthians or looking kind watch a dear. Corinthians here. Actually, make a top a. But your technical for the Corinthians. Actually, make a quotation actually. Who knew? Oh, we talking kind of. The talking kind of actually make. Now, when you're on the title, need the thing. Kai me be. Kai me be. Then I will name me Kai me be. Kai me be no. Enyam na me name ne kan bi name me wrade na me wrade so na enam so ma kan bi e den e bai me de mi tin fa me penye bibi me de bibi e nyame sa bibi e nyankopon enti kan bi no me de ti e bai ne se me hwe se de me bre e wa brabom na me ma me ne papa mo ni me nua mo eni abosente so bre na About so for bre. Nipa do na bre. Omo na kacho. Enyanka wisia prafo. Omo na kacho to omo bre. Nipa bre o. Ka wo de na ye kan wasa na gbai. Me bre obi nipa bre so bre nya me nko a. Enti me dae no. Sa ka mbinde tie ma me nya me dae na. Ana wo da wo bom pa pa. Me da me bon paye. Bon dia you pa. O cartons. Ton de minimum ka. Afina. Na ko de bedroom me dia. O ko church be ya wonin tons again. Me ko Divine Family Chapel International. Me so de dosun. Ne so wonye stable guy. Me kwa so de ba ko. Ne so wonye stable. Ne so nwum ti obetime jai kura akoton ade. Me nyesa, o se me trafa ako. O ka so wonte na so nwum ti obetime jai. Me nyai. De mami chechro mu se de tia me trafa ako no. Wonye focus. Me te dom na ase. Ba se ma se afri honum. E ko yo so. E bia enche me se afri na me sa ko keep. Enti na se shop na wa bie no. Enti be me ko bia me kwa asori different. Enti se shop no rent na say one way your container bia na say dey because me container. Enti wo kwa de ko metam container ne de akọ. Sasa na wo beso chile. Dan na beso chile. The Indian makers are say this year o ko do mi abra me ko do mi abra so le me ko ye harvest.
na so wan kasa no one man church nko a woni aisan so ni me bo na me kwa apostolic ma kwa apostolic ya yambo wonyom no nkomo ni kasa ye di etira yambo wonyom no enti kai mi bi aha ti wo hwe bra wo bre na wo boye yi abe na wo bo no kai bi no ye 2009 ana chewo achepa kai mi nde yeduma enti de na wo ye fan ho mo bo no TV station ti bi na se radio bi na wo ye dey ana boye na ade to ho ejo no nyasa me boyo me train 2009 no se me ni boafo bi a wo boa me enti na Samek vibes taba no sa me di ha ye de boa youngster me record ejo no e wo book mu ti me toto no manu na me de etoto nti ye bia me ne na mfo ni twashi a na ma start na me toto na na mfo no super gospel no and de near do na nepe because o me dan ke bia so ma rap no mo bobit aha na nka mo twa ho ahia no prepa tu ka se wono na mfo ndia me ntum na mfo na me ni bi ahia eto me do na bi ka chen se dum no ede so bi on ma wo didi na e bia o pese wo keep ni company na wo so nkasa ne bia wo tie ne sa na mfo ni bi on so nya de kra wonka bi wo so bebu abem obaga se na we ko hene we enko be bia anti na what it is ansem ni bi ma tete bebre wo ba kro bi bu abem woni ma yen fenso sa obaga se wo ka dia ene ade besa because and some amount for back can okra for no ha ko no se obabonyom sanity life ni bi enti wo bu ani gu ne me bi so na de wo ye no wakoso akọ ani ma ye dey aye se ye wo pese na se nya me pese wo pese wo ye dwum no dia na se wo di se dwuma no dia entienti enchanchen sana azabo ne enti ka ya te kai mi bi me bo a sa ti wa ye hu video ni bibia ye hu bibia enti me pa che be kwakọ kai mi bi video ni dia ba we gospel kef udai keusu gospel musician ba ko pe ene ne nya no ha nim se keusu se be kwakọ ni music Someone kills. It's Talenti. Kai mi bi, anenya mi kai mi bi. Kai mi bi, ora Yesu kai mi bi. Hey, wanke mi bi amingo. Hey, wanke mi bi amingo. Kai mi bi, anenya mi kai mi bi. Kai mi bi, ora Yesu kai mi bi. Hey, wanke mi bi amingo. Hey, wanke mi bi amingo. Oh, how you amane, shamani mo, rehumi mo bawa, ayo ameraze, ayo. Shamani mo. Etodana mitini so shemeni monyam mami she ubi etodana midiare wo etodana mitini so shemeni monyam mami she ubi kumimobo wai
kai mi bi anenya mi kai mi bi ora yesu kai mi bi wanke mi bi aminku wanke mi bi aminku kai mi bi anenya mi kai mi bi ora yesu kai mi bi wanke mi bi aminku wanke mi bi aminku ya kwahwe kai mi bi video no ene na etwaguo no ye oh anyom no de ede ye ana wanga sa nyawo de nyawo da zaka won famba ose nyawo da zaka won famba oh alo pa bia me sorry na me di kan bo first Terra den kai wo yem pai bojum oh ni pa bia wo busade praise and say worship places Terra den kai wo Raden son kai me Raden kai ye obi a wo hwe ye bia Raden kai no o anyum na de o no ye kama na ge ona no danda no hu wo na de wo yere na na pacho de na wo ko no ya wo ne bo na wo hwe de wi a wo ti je ne ma no wo ye very good e wo nyum tu ma nya ana wo ye baka team a me aka sama what oh okay wo ka mi team oh okay na wo ne ye sawe no wo ne kwa sorry na me ne kwa sorry oh okay anti wo tunyu wa sorry dem oh me tunyu wa sorry dem pa oh okay na me pacho wa wo oh pacho actually Mr. Make vibes ndi agwo was Make vibes too. Actually baby. Ada wa won so a. Wo ye. Wo yire show. Wo girlfriend show. Wo busunya for show. Sa. Now wo girlfriend. No, Debbie. O kasa dia. Wo girlfriend. Debbie. Oh, Debbie. No me say question when you can hear another dia. Ana say you fine no nto. Debbie you want program. Girlfriend no. Me wo bi o ha me ne no e hihya awade. Sa na say. Onu obi wo ha woni ne hihya awade. Courtship. Sa. Money no vibe like monya nyoma. Oh, David. Where she o? Against what TV to watch on too. Oh, David. Because your gospel me nyakopon show. Enti kanu kure. No kure no me kanu. Money ne ada we virgin. Oh, David, me virgin. When you virgin. David. What break you virgin? Virginity. My breaking that. Who breaking that be? Chepra. GHS. What they do have me cancer. I don't know when you mean yes wow. Who breaking that be? Oh, I check. Long time chepra. GHS ana. Maybe a bit my basa. Hey. Maybe a bit my basa. It's a net na basa. And the why idea. Watch it all bema.
Oh, I don't know. So, there be say then the woman say, oh, Bema. don't do me in terms of the one you will be My my GHS. GHS. I don't make answer me to me, rather say, Nurse, I walk as I want to meet a nurse, a primary, some kind of work. oh, you're friendly, but I told. I check, to me, I say, Tina, what to be a beam now, young couple and Joes, and our officer watch it. Is that check? I don't repeat, Nana. Oh, there. There was will be okay. It says one in its nurse and I would tune the quan. I want to know now and then a year, Yama. Did they only need to wait only need days how many years in There many to wait. 4 years. Enough for years to wash your horses start for years. My audio. Why, dear pa? 4 years. None soon complaining. Oh, sir. Worship dear. Yeah, fear. And as will be a said, dear. Some of it's my and your man more him. Yes, sir. Munyasa. Bible, I can't say my munyasa or Bible. I said, oh, when I walk out, I say, only Obada. Nase, Edia, open, and I say, the opposite with Jana. One in a day, you know. Now, I person need Jana was so 1 hour the woman. I want a woman and then. I have no fire, say, dear, woo soon. And the sister says, what they say, I used to she. When you're for barn, say, ne, let's all cast on the jack so soon. Sir, hey, you for being by Santas, no for being black or Bania, daddy. I can bear the papa. I want for being bra. Then the one which she and I would draw women now, so on in it, and now so one was soon. How do Mamma ain't me, I have seen money. Oh, bet me about why not? So what's I say, Brad, yeah. But Emma, And you say, once I send the phone, you soon come, you so bank. no, what you fear saying? Oh, 31. 31. Benjamin 31. Oh, okay. 31 years. And now, what's nasty 4 years? To who girl, no, answer what the best say. That's what the best say. Who girl, no, way, say, wanted to film in a catcher. I was 5 years, and I was 25 years. No, 25 years. Now, who girl? Now, one in a tennis, and I will be worried. Oh, ain't it? And you're going to find Sana. Oh, there be now, what dear? A be a chance. A blessing. Sir, It's a bit my be a chance. Every time you hear what you are, I'm near be you have your cry, they are mammy. If you shall quiet and then you're my cross eye. Oh, yes, sir. That how many cancer and say, yeah, 70 years can you? I was 70 years can you? Remember, you say, our dear, Yanko, oh, I am Yanko Panichi. Oh, I am Yanko Point and a Nijipa. Say, when you are about to one and say, what you won't feel the brave, not so a mouth which you say, I was so young, my dear. even to Subanya. Oh, the Subanya, dear. Any Jana Cofa. There be one money in Subanya, so pay. No, won't be there. Nisubanya, none it was. This officer watch here. I was a make by said the only one to Subanya. Oh, it's a human or support too. Or the beaten start. I say, Domino. The voice will move. Sir, Your belly been on a tour. sir, But video near channel, and then maybe 20 maybe trust a video. what in the car, sorry? I'm in a passer. Why did I don't know, I saw them come, come as a you can't wait, never can wait. first. No, me near passer back, but they say they only say me too free. The idea now yet to face them. I said, will be a corner. Oh, okay. No, I did you, ma. A German. And I want to support the Nakanga. Or 2 1 hours or what the guy. Oh, tell me, Baba or Dija. Bibi obey our tongue. What did you mean your tongue to say? No, it was one of you being your tongue. It's why I brought for. Okay. But I'm going to say, 1 hour supporting the Nakanga. Miss Opportuna, and no air one year or him. Ah, Nanya no Grana, I said, but there was all support over. No, no, so Or boy in what way? Oh, Someone then the money on your ma, and as it is, you know.
scarf and do on well or support me with scarf him. Sa. Oh, No one your bow. oh, yapa. Let me say, thank you. Yapa can't somebody. Oh, because me, the mamma 100%. Ah, the old man, no catching so on show me one. Me say, only fee. Bob, we said they will be sure of catching now. What's the now? Can some? Oh, there only fee. Only fee. Now, mamma must support your parents, or Miss for before mamma will eat your money any genuine home. Oh, my for one. In what way? Yeah, more planted than Papa Tower, Grandpa. And I am sorry, I'm your morning devotion. So, me a program be a nice beer. And the simple me catch a moment in my boy. That's our VBM no more. Kasi bi amu sorry ana mu nyina mu group someone devotion na mo bom paye. Say ya ntimu. Oh, okay. Music video no say fe pa. No fe pa le ka le wo. Ta. Nya bro, e ka wo mu. Ta. Sa wo pese wo ye ne kama. Sa e ka le wo. Ti na wo sa wo ba na wo promote wo nwum ne ma wo yie ni ade na wo ohu. Na eyi na wo manager na yi. Manager ba. Wo manager. Pacha manager. Na mo manager no support o pa on. O kakra. O ye na afa mu di. Na manager ne ma wo nkokọ yi kasi sembra ko ba Samek TV na ko ba na Samek bike no wo ye nyoma na ko ba sisi e managers mo se wo be bo ne 1 month a ye wo 1 month de wo ho wo ba no be bo ne 2 months 1 year na ka wo manager ne wo tua ne ye bo ne ye promote ma ho sa na ye no ne wo manager nkasa ma entina ma ba no ka woni bi dia ka wo de number no tuja na nka mo show no na nka mo boa ba se wo bi dia enye se ni pa ba ko na eti David manager di ye timi fa manager mi no oh me dem pe be ta no kra because of scarcity and answer then say don't know and one manager ne for number 2 job because manager no ntimi nya yi dia aha na wa so what say aha for number no 2 job number ne 0240 and I wouldn't manager na wo ba na wo sheda nti America say wa plan no oh me plan wouldn't manager na wa sheda because wo manager panka wo kofia ka manager ni bofu oh ne bofu me say obwa o ye na afa mu die ba ni obi nso no so be support me aga na so be fa say bia e wo bia e say die wo dum bi dia na bia bia be ko bia me fa ho ka me pepa like for number ni tuja 02404 02 but your boss na wow 0240 14 47 39 0240 14 47 39 wow ti fia pesa wo manage K Samuel K Usu na wa fresh number no pesa wo boa no se wo ye gospel bibi kura na se wo pesa wo invite no kura na obeba no aba ba ye ama se wo hwe ne na pesa wo betonwum wo program ase kura na wa peka kra ma na ni nyina ye djuma obebe aba ba ye ama afi so pesa wo sponsor Samek Vibes nso number na da screen so no 0248 760525 0248 760525 na wa frɛ no aba sponsor ye we a youngster we upcoming artist na say wo fie na for say promo nwum ne ma ye live interview bibia ye bibia ma na say wanga say hu say yeah wo Samek Vibes nso a I know say Samek Vibes trendy ye cost ye so no start friend number na wo screen so na be pick forms no e wa hene makoko bin 80 mu ho no ma Samek TV na be pick forms ne wo ho no na ya promo nwum na ye bibia correct at the amount papa afen so an ho jojo den na yare be ko mabu eden na yaw den na ekoso wo ni paduam bibi ekoso wo ni paduam bia no ya de haban e be sawo yare ama ho ato yi ko Dr. Mensa Herbal Clinic ewo Kochi Guinness Depot na kwaje wa yare sa HIV kura Dr. Wonder say obetimi asa ama hepatitis B ulcer stomach ulcer e de ben ene wo ni paduam ko Dr. Mensa ho na won sawo yare ye be kwakwo video na saba biem ye ba na ye de ho bia nso atwa so e de ama ne de ye nyam sumo ne ye be sum nyame e wo Samek Vibes so mu nyen kwhwe kewusu enyum no embra
humo brotie Samuel Keyes It's Talenty. Kai mi bi anenya mi kai mi bi Ora Yesu kai mi bi wanke mi bi amingo wanke mi bi amingo kai mi bi anenya mi kai mi bi Ora Yesu kai mi bi wanke mi bi amingo wanke mi bi amingo Kai mi bi eraden kai bi na won kai some vibes in subi but since some vibes 11 a.m. Tuesday bia bi na the bia 11 a.m. sharp e was some TV so near the interview no ahyehyɛ so e di amount nti obi am pekene forms near nya live interview pan and e ke usu and e ne live interview yi me bua on say bia akoso wa na wa na interview no hu ni say oh I come up
Mun say kama pa. Kama. Entende na yede saha na yede samek vibes no ebesi edi amamo. Enti Tuesday bia bena da bia no. Na wo social media handles na yesen fatu joy. Okay. Eko YouTube pa Samuel Kewusu. Na Facebook Samuel Kewusu. Twitter Samuel Kewusu. Instagram Samuel Kewusu. Baby Samuel Kewusu. TikTok Samuel Kewusu. So afia di chimwa na se afia fair beauty o Facebook ni baby afia fair beauty wa follow me e wo honum afia di chimwa ana afia fair beauty chia wadofo okay ya ko de na me chia Yosufo nyina Yosufo ese monje mutu baby am obia do me abra me ma me papa me nyono e da to me me chia no pa na Evelina na ne ono so me chia esu Yosu say ono so Yosu so far pel ono so odom na ase. Okay, Mr. It's just a make vibes. Some make TV crew nina. Mechia some make TV crew for nina. My boy, our jumadi, abaso kama. Ediamaye. I think so. Mechia some make vibes. So be or share some make vibes. Bia mechia o munina. Moko so ana mechia some make vibes. It's Tuesday. Yes, I be by say we have live 11 a.m. sharp. I was some make TV so. Into the Sunday, you be say share. Oh, everybody call me. Said for whom I brought here. Someone kills. It's talenty. Kai mi bi, anenya mi kai mi bi, ora Yesu kai mi bi, wanke mi bi ami